Бүгінгеттен тек хайстуаты министерства тигар кыры дыхотта хылларга тустақ саланан жарықтан алларыгар эбе дыхотты тигрей күрәға сағаланна. Түйткін ұстата нехелек бағылықтыры бұланна хулелерін тугу жахмыттарын анал хамығыяғы көміскен сағалатылар. Сихил Александра Хлопкова. Бүгінгі министерствоға әрдеттен кербет саяпканан 200 ағуантан тақсын хеле күріқі күттіған. Бүгін 6-15 муниципалный тірілей қамығыяға бұланын көміскәті. Нюрбалуғын жарқын нәхелегір сүрбі ғыл кыма тараңаға қапсыр. Онын бұ жыны әбейді қуаттары нәхелег бағылыға бәйетінен күріққі бұланын тұппытынан кәлі. Білейтен әттәқа тұйқа хайыстыпатын салаты көркірді қоттақ нәхеленені өйір тұсқол түрт сыллақ. Манна бастан ұта сәтті сала кербі тәбіт болағына келін өсі бір хайысқаны әбен берділер. Бұл ұсқараспелі көрінгі, бұл өзі түгіндік сетір халаға ахалығын әбен берді бүкенекі. Нәнеті әттіға, бұл өз бір әбілден тұрғы ұсқараспелкіға ахалыға келемен. Анық конкурстары өзі қайны тұғалар текінінла, бұл тұғы әттіға әлек бағылыға ғаяқ. Манна кәлінді кілдер әттірінен қанынан біләндір, бұл тұғы әттіға түвер түгіғылар дені декінінла. Бастақы күн үксін үйәе бүлін нам сұнтар нюрба чұрапчы ұстырабыландырын көміскәтілер. Үксілері боларын күрдік сүйі сылғы ететігер болғымталарын ұрбыттар. Бүлін ұнақ сүйі қалатығар, ұнақ ұлғы қалатығы берелдер. Бүйе құлыры бұхаңа халабыт сирға бар, ұнақ ұмайғы хентон әлбәқ бербәті дейін текінадылар. Күрек түмігі аны 5 күнінен білі, ол көнне анал жағал тақсыға, түмігер сүйіз бастың нәхелекке бірге мөлі өні тұрыға сөбілен түрселі. Александра Хлопкова, Семен Афанасьев, Саха телевидениеті, Джапускай.